Salve te sorales, mihi nomen est Michael et hodie in animo est mihi describere imaginem et ecce ipsa imago. Quid est in hac imagine? Primum omnium satis constat hic esse virum. Qualis vir? Hic vir est magus. Magus. Quid est Magus. Magus est vir qui utitur vi magica. Exempli gratia in fabulis de Artorio rege Merlinus est magus. In libris de Domino Annulorum Gandalfus est magus. Sed hic magus non est Merlinus neque Gandalfus. Hic magus est juvenis non est senex est juvenis non habet barbam barbam non habet magus noster barbam non habet sed baculum habet hic magus tenet baculum baculum in manibus suis baculum aliud verbum est virga. Virga est baculum. Quid est uh, discrimen, quid inter est, non multum, fortasse dix erim virgam, de baculo magico, sed uh, non discrimen non est magnum. Magus noster etiam petasum habet petasus Pe-ta-sus. Magus noster petasum habet. Petasus est sane petasus magicus. Magus noster etiam habet vestem magicam. Vestis. Vestis. Ergo magus noster bene vestitus est quid agit hic magus magus in via ambulat via magus in via ambulat quo ducit via via hac via in vallem ducit. vallis Quid est in valle? In valle est palatium. Pa la si um. Palatium. Quis vivit in palatio? Mm, Nescio, portasse rex vel regina. Um, fortasse magus in palatio habitat sed uh, non non hancorem compertam et exploratam habeo Quid aliu destini imagine non facile cernitur sed puto hic esse pastorem pa stor pastorem esse hic et fortasse oves tres vel uh, quattuor oves et praeter pastor med oves hic sunt montes chelsi et alti non ne pulcri sunt optime hec est imago quam volui de scribere vobis et spero omnes vos aliquid profecisse auscultantes pro mea parte arbitrur hanc imaginem esse per pulcram bene valete vos omnes curate ut valeatis et in proximum